Setelah itu apa lagi? Sudah deh. Telurnya dikasih masuk. Agak makan telur. Makan ini. Tunggu. Tunggu. Mana coba itu belum cara kerja. Bilang mana? Buat. Mana maka? Ini juga tak bodoh-bodoh. Ya. Ini. Mana makan kakak? Tapi baca bismillah dulu. Baca bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini enak guys. Tambah telur ya. Kita goreng telur dulu lagi ya. Goreng lagi telur ya. Ini ada kentang, kenapa nggak dibikin? Itu sosis. Sosis? Ini kan kentang. Sosis. Oh, kalau ini kue dadar. Bukan kue pukis. Kalau dikukis begini bentuk los. Habis itu udah jadi deh. Aduh panas. Kan yang dua ya telurnya. Iya, Buka buka Jo anunya. Mana sendok ya? Nggak ada. Kalau begitu kakak makan pakai pisau. Habis belakang mesin dong. Belakang bensin. Nyam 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 nyam. Belakang bensin. Bensin. Habis. Oke deh. Habis semua. Cepat. Tidak loh. Sudah. Sabar. Kok tidak menyala? Sabar. Mana buahnya? Buahnya adalah Kok tidak ada buahnya? terong. Ini ada sosis. Mau sosis ya? Aku gorengin sosis. Enak nih buah-buahannya. Tapi keras. Nyam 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 nyam. Ada buah terong. Aku mau beli. Kita nak potong buah terong dulu ya. Aku mau beli. Oh, ini minyaknya. DP minyak belum tak lupa. Jangan. Wow, ada es krim. Aku minta satu es krim ya. Oh, Bilang teman. jangan lupa Teman-teman, jangan lupa bosan-bosan nonton kami ya. Jangan lupa jangan lupa nontonnya. Jangan sampai pusing. Like dan subscribe. Jatuhlah saya. Udah dulu. Bye bye. Langsung dia mikir lagi.